Suba makelo sing maan mai. Engkén ya kabarné Aksa jani nah. Yén pikir-pikir bapak, beneh apa pelih jalan ané maq bapak nah. Adi jeg bapak mara nyesel maq jalan ini nah. Sa, kadang jani ya. Ada alien nanti. Cuman tulungin dia masak dini. Tawang sing kena saya ke pantai nawang, ajak mémé ajak bapa. Tapi Aksa bakat sing ngajakin tiang, tapi juga Aksa orangnya kerepek nih. Ini saya sing ngajak Aksa. Aksa dini orang. Aksa. Sa. Ih. Ini nih. Ih, mati. Ijen ya apa nah? Kok aku bisa dini? Nyentuh ya kan? Coba jaga-jaga nah. Dek, kamu nyanan iya nguel. Ih, Aksa, ini masaut masih. Nang yang kenen sih tuh. Paling masalah keluarga biasa, da runguanga to. Yén kéné terus sing nyidang tiang nyalanang idup buin beli. Nah, sekarang nyalanang idup buin, kanti lekad panak kéné kéné kan. Nah, Luh, beli dulu sabar ini. Nah, sabar dulu. Ada dulu kali peso ya, nah, cara ngepok don kali ini sisi. Engkén yo ditu, mun kanti gedé panaké nu kéné kéné, sekenan ke ngalih sekenan nyalanang idup. Nah, beli menika ngalih cara di sisi, zamané nu idup, sing ada nih sing mungkin, apalagi wong ngalih pis. Awas kena ke gizi mun itu, awas kena kéné kéné idup nah. Nah. Ih, coba tuh, cakep banget ini. Dengan kanti tawangan nah, pas ada apa-apa aja agané. Nah, nah, nah. Ada warisan apa sing ada? Harta bendané onyang apa bangku kini papu-papu ini. Cuma nong sengsara nih gén ragu dan apa tuh? Apa sing ada? Apa nih di adabnya? Ah. Ih, ada kertas apa nih? Nih, Durma. Wis. Telu bunga barak. Bunga sep, wis. Uyah, getih seger, wis. Apa nih di getih seger nih? Ba. Kain kuning me. Keris. Wih. Wah, apa ini nah? Panget. Wis. Yan kelih. Ah, aneh itu. Tas berat. Juga mana awaknya. Is, ini alu. Nih, tuh solusi uli bapak. Apa gini kertas ini? Memang bisa memperbaiki hidup nih. Kertas apa sih itu sebenarnya nih, abangnya tuh? Kertas jelek tuh. Dan itu penyebabnya. Hah? Emang penyebab apa? Ini. Lagi tiba-tiba bangun, tiba-tiba di balé itu. Langsung ngomong masih. Yang benar ya adanya langsung berurusan ya kehidupan ini. Apa itu maksudnya? Ya, ada apa itu, oke. Nyén kuda madan kelid jeg pén ningehang adané to. Pak, nak ada urusan apa jeg Wayan Kelid to? Adi terus nyambatin adané to? Pak, sapa sira nih? Adi Pak nawang tiang nang Wayan Kelid, Pak? Tuh. Kulo dumun. Oké, manten tiang Wayan. Ning tuni Pak nika nyambatin adan itu di jalan. Kenapa tiang sing nawang? Nak ada urusan apa sebenarnya jak Wayan Kelid? Tiang manuduk kertas berat di jumah tiangé. Tapi tiang isiné sing nawang, apa kadén tiang sing ngerti wah misi Yan Kelih gitu manten. Pak, Pak ngelah nih. Tongos magaé, ané gajiné gedé, Pak. Wah, yén to tiang sing ada. Tiang nak mara suud proyek masih sing jadi pengangguran. Tapi yén dadi orin, ada anda berusaha jak Yan Kelih. Ya nyak nu rahayu hidupé. Ah, tiang sing peduli jak nih gitu, Pak. Asalkan tiang beliung lah pipis, tiang sareng keluarga tiang pasti rahayu. Nah, kayaknya itu intinya tiang bong orang nih. Keluarga tiang nak sampun malenan ngasin uyah nih. Aget adin tiang selamat. Nggih, nggih. Sama nggih, Pak. Sama. Swastiastu. Bu. Mana saya, Bu, itu? Bu. Eh, sudah makan. Coba, coba, intip. Eh, Bu. Niki sampun 3 bulan sing mau bayar sewan kontrakané. Yén terus ke kéné ibu kusir tiang sekeluarga. Lan tiang bawa elang kan bos tiangé. Bos tiangé ngorin bena minggu harus mau bayar niki. Niki masih cicilan motor ibu sekeluarga. Koné mau bayar bulan 2 bulan yang lalu. Enak ke 3 bulan saya mau bayar. Motor ibu sekeluarga kar matarik kan di cicilannya mau bayar. Nggih, Pak, tiang sekeluarga kari usaha mau nuang pis sama mayah kontrakan sareng cicilan punika. Nah, engké itu yang penting bena minggu harus mau bayar nih. Cicilan motornya masih ben bulan depan harus mau bayar. Nih, bukti nih. Nggih, Pak. Sama. Iya, masih. Dalem nih, Mimi. Hah, engké, Pak? Eh, sing engkén. Dalem kan ya ninggalin keluarga itu. Aja, eh, anu kita nulungin. Do. Do ngai-ngai, keselamatan agané tetap nomor satu. Beli, mara dan tadare mulih dadua buin. Kontrakannya harus mau bayar minggu depan, cicilan motornya harus suud bulan depan. Yén beli sing ngidang mayah hanya itu minggu depan, yang sekal lakar pisah. Yang sing ngidang hidup kéné, karena obel lekad, nu masih pragat kekurangan pis dogén, engkénang ke ngidupang panainya nan. Sabar lo, beli masih ngulang-ngulang cara pang ngidang ngelah pipis enggal, kaludan warisan sing ngelah, bos demit, gaji cenik jang magenep, iluh kaludan bilang waing mang beli munyi ke gayané, karena beli sing punak, ajak sing stres bener. Eh, beli aluh nah ngomong tiang tiap hari, jang-jang nah jarin tidak beli nih, pragat bang munyi dogén kondan ben orta tetangga. Tiap meli sayur tiang orang dogén. Kanti orang hidup melarat, udah laman beli nih to apa dah? Kira masih ada di depan mana? Saja, eh. Semoga Bapak semangat nyalanin hidup. Bapak? Eh, Bapak itu maksudnya. Yeh, bakal simpen lah nih kertas ini berat nih. Uma Klod nomor 4. Yeh, misi alamat lah nih. Coba kemu nih, ini nawang man gailung. Yén kemu pang sopan luan kamu no. Eh, kamu nih. Sa, Sa, Sa. Apa sih? Kar kija sih bapak itu? Apa sih isin kertas itu? Kertas jelek ugan itu, kaijo jani abana kertas jelek itu. Apa nih isin itu? Eh, Sa, mencurigakan san tempat ini nawang. Coba susulan mi kemu mi. Jodin, sekarang ada bahas uling dini pang selamat. Boleh. Om Swastiastu. Pasti gara-gara kertas tuh. Yéh, nawang bapak ini. Berarti seken ilmu sakti. Conyang tawang tiang, Gus. Tiang, Bu. I Wayan Kelih. Ané alih Gus. Apa urusan Gus itu mai? Tiang arta jero, tiang mariki dot nunas gaén. Tiang dot ngalih pis pangénggal jero. Yén ba kebang pis, apa bani mayah jeroné jak tiang? Tiang lakar nglaksanang napi ané sané dotang jero tiang kalaksanang. Tiang sampun strés niki. Bilang wai bana munyi nggih tiang di jumah. Gai hidup tiang serahang. Wah, enak cerékné. Nah, yén begitu, jani bang tiang kertas. Kertas ini patuh cara kertas maluan. Tapi lebih jelas, dini suba ada bahan-bahan ané kalanggon. Jag toten né, apa ya orahina? Apa ya bahan-bahané perlu apa? Apa ka betén nyuh di teba. Sanggup? Nggih, sanggup. Nggih, Jero, titiang matur suksma. Titiang lakar nyalanang apa ya ané orahin Jero. Busan. Telu bunga barak, bunga sepatu, uyah, getih seger, bayi. Kain kuning barak, keris, ah, keris né aman, tiup ya aman. Perapian. Mih, mih onyang badu kecuali bayi. Nyén kéné karanggoné nah. Oh, sudah. Udah, né nyiapang bahan-bahan pang maan pipis. Ijo ada unduk maan pipis sampai kenyang. Nah, dia cek ke begenep cuma ke gayanya aneh tuh kan. Sing, né wah nyiapang bahan-bahan biasa gén. Né, nyén ada suruh bahan-bahan naon tumbal-tumbalan gitu deh. Sebenarnya ini tertulis misi nganggo bayi. Tapi ini bani beli bingung. Yaksa gén tumbalin gitu. Masih sing ada pres sama ngurusan kok gitu. Ngumpul masih sing ada untung nih. Sekan itu, sing engké no. Pedalem yaksa. Bang deh, tiang sing nyak pusat lah ngedenang anak itu. Hah? Ngumbalin Aksa? Ini biasa lah ngajak Aksa ini. Nah. Sih, aku sakit orang. Hah? Engkén sih maksudnya tuh ngumbalin Aksa? Ini tidak berjelas-jelas ya Aksa uling tuni ajak raga dini. Ini kan bin suami istri nih tuh jak sing jelasan. Eh, pasti itu. Duh, ini jani raga harus nanya ke belakang. Da kema Nad, ingetang, ia bisa nguél. Da sepan-sepan kéto, mai tinggalin kan malu bareng-bareng. Harus susah. Jadi raga harus nawang makejang penjelasan ini. Raga sing ngidang ngoyong gén ninggalin Aksa, kita tumbalanga ditu. Jangan mengganggu. Ragané tusing nyodang apa? Ganggu saja. Swastiastu. Swastiastu, Jero. Mriki, mriki. Tawang. Kéné, Jero. Cening titiang ampun tusing bangun pitung dina. Aba titiang ke dokter, orang wah pingsan biasa. Nanging sampun tujuh dina tusing bangun-bangun, Jero. Ya, apa mungkin gara-gara anak pidan tuh? Bisa, tuh karena iragané, loh. Pak, Mangkin ada jujur, pang maluan tiang ngobatin panak bapak niki. Nggih, kéné critané, Jero. Titiang sareng kurenan titiang nglakon pesugihan pidan, ugi tusing titiang ngelah harta benda ané secara jani. Titiang numbalang panak titiang ané paling gedé. Jani titiang buin nyesel ajak kurenan titiang. Jani titiang dot terbebas dari pesugihan niki, Pak, lan pang cening titiang niki pang bangun, Jero. Nggih, amun kénten, makane tiang nggih, amun tiang obat niki. Enggak sendiri. Niki, Jero.